Ou te faatalofa atu Samoa ma lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. E talitonu foi o lena ua uma ona faataoto le alafua o lenei afiafi, ia e pei ona sa saunoa ma fofogaina e le Afioga i le Tootooalii. E talitonu la, e le, o le a le mafai ona ou toe asaina le vaofilifili lea, auā ua maea ona tapena, e talitonu foi ua faafofogaina e le Atua. Ae alo maia, o le a ou taitaiina le tatou tapuaiga i lenei itula afiafi, i le Suafa Paia o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ma le Atua lo tatou Tama, faapea le Agaga Paia lo tatou Fesoasoani Sili. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumaia ai lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. O le tatalo. Matou faasifo ma punonou i ou luma i lenei itula afiafi, lo matou Atua paia e. E momoli atu la matou taulaga o le viiga ma le taulaga o le faafetai i lau afio, le Tupu o le lagi ma le lalolagi, auā e tatau lava ma ono mea ia i matou ona matou faia lea. Matou faafoi atu ai lapalapa o Malo i lau afio le Atua, ina ua malutia foi i matou e le pogisā o lenei afiafi, ina ua mou malie atu le malamalama o le aso, le aso Sapati sa faapea ona fetaaloloai ai le au kerisiano, ulufale i lea malumalu tapuai ma lea malumalu tapuai, e tapuaia lou finagalo ma momoli le taulaga i lau afio, ia aemaise ai o lo matou saili atu ia te oe mo lo matou faamagaloina, faapea lo matou saili atu le faamoemoe fou le ola e faavavau. Faafetai tele le Atua, o lenei ua matou punonou i ou luma, matou te avatu le taulaga i lau afio, ma matou saili atu ai i le agaga fesoasoani mai o lau afio le Atua, ina ia mafai ona matou lagonaina le pai mai o le mafanafana o lou alofa tunoa i o matou loto ma o matou agaga, a o faapea ona matou saili atu i lau afio i lenei itula afiafi, e ala i au afioga o le a matou faitauina ma matou faalogologo i ai. O le valaau lea le Alii e tapena i matou e le agaga o lau afio, ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faaauau le tatou tapuaiga i le faitauina o la tatou tusi faitau filifilia mo lenei itula afiafi. Maua mai lea i le tusi a Tanielu i lona mataupu e 7, ou te faitauina mai le fuaiupu e 15 seia oo atu i le 20. Tanielu o le mataupu e 7, mai le fuaiupu e 15 e faagata mai le 20. Faafofoga, o le a ou faitauina. O au o Tanielu sa tigaina lou loto i totonu ia te au. O faaaliga na ou iloa na ou atuatuvale ai. Ua ou soosoo atu i le tasi o e ua laulaututu, ma fesili atu ia te ia i le uiga o ia mea uma. Ona tau mai ai lea o ia ia te au, ua faailoa mai foi ia te au le uiga o ia mea. O ia manu tetele e fā i latou o tupu ia e toafā o le a tutū mai i le lalolagi. Ae maua le malo e le au paia a le silisili ese, e fai foi mo i latou le malo e faavavau e faavavau lava. Ona a'u fia iloa lea o le uiga o lona fā o manu, le, o le ua uiga ese lava i nisi manu uma. Ua matautia tele lava, o ona nifo o u'a mea ia, o ona atigivae o apa memea ia, ua ai, ua lamupala, ua soli foi i ona vae mea na totoe. Na a'u fia iloa foi le uiga o nifo e 10 ua i lona ulu, atoa ma le tasi ua tupu a'e. Ua. Ua pauu ai nifo e tolu i ona luma, o le nifo foi lea sa i ai mata, ma le gutu o lo o tautala'i upu faasausili, o lona tino mai foi ua sili ona tele nisi um, i nisi uma. Fesoasoani mai le Agaga o le Atua, ona Agaga malamalama e faamanino ma faamalamalama mai ia i tatou le loloto ma le taua o afioga uma e pei foi ona tatou maua i lenei itula afiafi. Ma ia ia te ia pea lona viiga e faavavau, e faavavau lava. Se i o tatou tatalo. O le mamalu ma le viiga matou te tuuina atu lava lea i lau afio le Alii e. Ua matou faafetai auā o lenei ua matou i ai i lenei itula afiafi o lou aso paia. E ui lava ina matou lagonaina le malulu i lona pai mai i o matou tino, lagona ai lo matou faatauvaa. Peitai, o lo o matou lagona le pai mai o le mafanafana o lou alofa le mavae ia i matou le Atua. Tuanai atu lena vaiaso i ona tuatuanoa ma ona faaletonu aemaise o le tau, afaina ai le tele o matou fuafuaga sa fuafuaina. Peitai ane, ua e momoli mai lava i matou i le malamalama ua tuanai atu e oo mai i lenei afiafi. Ua sopoloa ia i matou ni faamatalaga matou te popole matou atuvale ai. E ui ina sa matou molimauina pea ma o lo o agai pea i ai o matou manatu ma o matou lagona, ona o le vaai atu i le faatamaia o nofoaga ma vae, ma isi vaega o le atunuu nei i lologa, timuga ma le matagi, ia atoa foi ma le pau o le aisa. Peitai ane le Atua, o i matou i lenei itu o le atunuu, o lo o faapea ona matou lagona le mafanafana o lau afio, faafetai tele, faafetai tele. E ui i puapuaga ma faalavelave ua matou afaina ai, a o lau afio le Atua, o lo o matou te faafetai ai ia te oe ona o lou faaaogaina pea o i matou, ia aemaise o le pai mai o lou agalelei e faasino ia i matou, faatinoina o matou tiute ma a matou fuafuaga fai i totonu o aiga, totonu o galuega, totonu o aulotu ma ekalesia, ia aemaise foi o isi vaega o lo o i ai lo matou valaauina faakerisiano, matou te auauna ai i lau afio. O ia mea lelei uma e tele le Atua e pei ona faaalia e lou alofa ma lou agalelei, matou te manatu ma lo matou loto faamaualalo, auā o lo o afaina pea i matou, ona o i matou o tagata auagavale ma le lē atoatoa, a o lau afio o lo o e faaatoatoa mai ia te i matou. E moni lava le Alii e, pei foi ona faamanatu mai e le Tusi Paia, ina a matou tatalo ma matou vivii ma matou faamanu i lau afio i taimi uma, o i ina foi matou te lagona ai lo matou toafilemu, ma matou maua ai, matou iloa ai lo matou latalata atu ia te oe. Silisili ia mea uma le Alii e le Atua la matou faafetai, ona Iesu Keriso ma lona soifua paia, faamagaloina ai a matou agasala, matou maua ai le faamoemoe fou i le ola e faavavau e pei ona tatalaina mai e Iesu Keriso lo matou Alii e ala i lona maliu ma lona toe soifua mai i le tuugamau ma le oti. O la matou tatalo lea i le agaga faafetai e viia ai oe Tama, e ala lava i le suafa paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O i nai manatu e taitaiina ai i tatou i lenei itula afiafi aemaise o lenei foi vaiaso o le a tatou faimalaga ai i totonu o tatou aiga, o galuega, o feau ma a fuafuaga uma mo lenei foi vaiaso. Ia, alofa mai le Atua fesoasoani mai. Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le tatou matua i le fuaiupu e 18, le mataupu e 7 o le tusi a Tanielu, pei ona sa faitauina, ae maua le Malo e le Au Paia a le Silisili Ese, e fai foi mo i latou le Malo e faavavau e faavavau lava. O le atoaga o ni nai manatu, o i ai le taui ua uma ona saunia. O i ai le taui ua uma ona saunia. I uluai mataupu e ono o le tusi lenei a Tanielu, o tala faamaumauina atoa na e uiga i le galuega fesoasoani a Tanielu na ia fesoasoani ai i tupu o Papelonia. Faatasi ai foi ma le galuega laveai a le Atua iā Tanielu ma lona nuu o Isaraelu, a o faatafeaina ma faaunuua i Papelonia. A manatu lava i ai e ofo le loto i vavega o le alofa laveai o le Atua Silisili Ese, e pei ona faaalia i le ola usiusitai ma le faatuatua o lana auauna o Tanielu. O le tatou tusi faitau o lenei afiafi, o le faaauauina lenā o le tala e uiga i le miti e Tanielu. O le miti na vaaia ai e Tanielu matagi e fā o le lagi ua pepesi tele atu mai le sami Metitirani, ona o ae ai lea o manu feai tetele e fā, e eseese uma o latou foliga ma o latou uiga. Fai mai o le manu muamua sa pei o se liona, e i ai ona apaau e pei o ni apaau o se aeto. O le lona lua o manu sa foliga mai o se urosa. O le lona tolu sa foliga mai e pei o se nameri, ma le lona fā e sili lona matautia, ua maaa ma ua matuā malosi lava, ua i ai foi nifo ua mea tetele. Fai mai ua ia aina ma lamu palaina ona fili, a o mea na totoe na ia soli i ona vae. O le isi vaaiga na vaai i ai Tanielu i le manu lava lea lona fā, fai mai e ese ai lava ia i manu feai uma na muamua atu. Sa i ai foi nifo e 10 i lona ulu. Sa le i malamalama Tanielu i le uiga o nei manu feai e fā i lana miti. Peitai, sa taofi lava i lona loto ma lona agaga, e i ai lava se feau tāua o loo momoli mai iā te ia e nei manu feai. O le mafuaaga lenā na ia sailiili ai lava, ina ia mafai ona ia faamatala le uiga o nei manu feai, lenā e pei ona faitauina le fuaiupu e 16. Ua ou soso atu i le tasi o e ua laulaututū ma fesili atu iā te ia i le uiga o ia mea uma. Ou te talitonu lava na malamalama lelei Tanielu i le uiga moni o lana miti, auā foi o lana meaalofa lea. O lana meaalofa lea o le faamatalaina o faalepō. Aua o loo taua i le fuaiupu e 17 o le mataupu muamua o le tusi lenei a Tanielu e faapea, a o ia tama e toafā ua foaina e le Atua iā te i latou le faatuatua ma le atamai i tusi uma lava atoa ma le poto. A o Tanielu ua poto i faaaliga uma lava ma miti. Ae manatu lava sa taumamao Tanielu mai lona faalagolago lea i sona iloa faatauvaa, ae na ia matuā saili i le Atua ma lona atamai e pei ona ia fesiligia le sa tulai i ona tafatafa ane. O le manao moni ma le tatalo a Tanielu, ia na maua le poto ma le faautauta, ma o lea lava na faaalia iā te ia. E pei ona faitauina, na matuā malamalama lelei Tanielu i mea uma lava e uiga i lana miti, e pei ona fai mai le fuaiupu e 17, o ia manu tetele e fā i latou, o tupu ia e toafā, o le a tutū mai i le lalolagi. O ia la manu tetele e fā e pei ona vaaia e le miti a Tanielu e tutusa lelei ma manu feai ia ma manufeai ia na miti i ai le tupu o Nepukanesa. Fai mai o manufeai ia e fa i le miti a Nepukanesa, o malo tetele ia e fa o le a tula'i mai i totonu o Papelonia, mai le malo muamua seia oo i le malo lona fa. O ia foi la malo e fa o le a tofu lava ma lona taitai. E eseese foi taimi e tula'i mai ai lea malo ma lea malo. E eseese uma foi mea o le a tutupu mai i o latou taimi. E malolosi ma manumalo foi taitai uma, peitai, e leai lava se malo ma se taitai e faavavau lana pule, o le a faatoilaloina uma lava. O le miti a Tanielu o le faaaliga lea o le finagalo paia o le Atua e uiga i malosi eseese ia e fa. E ui ina malolosi ma matautia i le vaai faaletagata, peitai, e tusa ai ma le finagalo paia o le Atua, leai lava se malosi e umi ma faatumauina, auā e fai atu o latou malolosi, ma o le a avea foi i latou e pei o le mutia ua magumagu e lelea i le matagi. Lena e pei ona pese ai le faisalamo, o le taeao e fuga mai ai ma olaola mai ai, a oo i le afiafi ona selesele eseina lea ma magumagu ai. Fai mai upu ua fai ma matua o lenei afiafi, ae maua le malo o le au paia a le silisili ese, e fai foi mo i latou le malo e faavavau, e faavavau lava. Peitai, e agasala pea le lalolagi. E ui ina leai ni agasala fou e pei ona taua mai e le tusi o Failauga. Se a se mea ua uma ona tupu, o le mea lava lea e toe tupu. Se a se mea ua uma ona faia, o le mea lava lea e toe faia. Ua leai lava se mea e fou i lalo o le lā. O le mafuaaga tonu lenā na atuatuvale ai Tanielu. Ua na ia iloa lelei le iuga o loo faatalitali mai mo i latou uma o e latou te lē taliaina le Atua ma lona alofa tunoa. I le mafaufau o Tanielu, o a lava toʻatugā na afaina ai tagata i taimi o Nepukanesa, o toʻatugā foi nā o le a afaina ai tupulaga o le lumanaʻi. Toʻatugā o Papelonia e le i afio mai Keriso, toʻatugā foi nā o loo tauaso ai lo tatou iloa o le Atua ma lona alofa tunoa i o tatou nei foi taimi. Ua tulaʻi mai lo tatou lalolagi i se tulaga le mautonu. Talu ai ona ua aafia tele taitai i le sailiga o le pule, sailiga o le tulaga mamalu, sailiga o le oa ma le tamaoaiga. O ia la aafiaga o loo ua vaaia ai le sauā pei o ni manu feai, e pei ona vaai i ai mata o Tanielu i lana miti. O mea uma lava ia na tutupu mai lenā tausaga seia oo mai nei lava, ua faamaonia ai lava e leai ni agasala fou e pei ona tautala mai le poto. E foliga faapenā ni toʻatugā ia na iloa e Paulo i totonu o Kalatia. O ni toʻatugā na vaaia ai ni uiga o ni agaga feai, e pei ona vaaia i le miti, na popole ai le aposetolo. Na iloa e Paulo ua vaevaeina le ekalesia i Kalatia, ona o le felaulauaʻi tala, o le faamasinosino ma le faafia malosi. Na popole ai Paulo ne i avea ia e fai maala, e faatoilaloina ai e i latou i latou lava. O lenā na apoapoaʻi ai le aposetolo ma fautua, afai tou te feutaʻi ma feainaʻi, ia outou ne i faaumatia outou iā te outou. Kalatia e 5 o le fuaiupu e 15. Na lapataia Iesu Peteru faapea ua lē saogalemu o ia, ona o faaosoosoga a Satani, o le a matuā matuiā lava. O le a unaia lava lona faatuatua i le mea e gata ai lona malosi, pe afai e le iā te ia lona alofa tunoa. Lenā e pei ona faamauina e Luka, fai mai Keriso, Simona e, Simona e. Ua uma ona tuuina atu iā Satani le faitalia e saili ai outou uma. Tuueseeseina ai lelei ma leaga e pei ona tuueseese e le faifaatoaga o le saito ma le titania. Peitai, ua ou faatoga mo oe, ina ne i mavae lou faatuatua. O manufeai o lo o tatou faafesagai e le pei o manufeai ia na vaai i ai Tanielu i lana miti. O tatou manufeai e le ni manu vaefā e i ai ni o latou nifo, ae o ni manu e ese o latou natura, ma e matuā matautia lava e pei o manufeai na vaai i ai Tanielu. Ua faamaonia o manu ia ua o latou faamalepelepeina aiga. Ua masesei ai matua ma fanau. Ua malepelepe ai ulugalii, aemaise ai le anoanoai o le au kerisiano ua pauu mai i le alofa tunoa o le Atua ma ua faamaina. Samoa e, ma lau tapuaiga i lenei afiafi, e ao ina tatou faaeteete ina ne i togafitia i tatou e manufeai ia ma tatou fevaevaea'i ai. Taga'i i fesootaiga faaonaponei ma le faaaogaina. Ua avea le saolotoga o le tagata lava ia, ua galo ai le va fealoaloa'i, ua galo ai le fealoaloa'i, fefaaloaloa'i ma le va tapuia. E mea ia lava le loto ma le agaga ma le vaai i upu ma lafoga ua faaaoga i luga o ia fesootaiga ona o le ita ma le lē taofiofi. Samoa e, seu le galu ae taga'i i le galu. Aua le faapea ua uma ona faatoilaloina e Keriso le tiapolo, ona tatou manatu ai lea, a mea la ua le o toe i ai se malosi i le alii o le lalolagi e maileia ai tatou. O le upu moni lava, aua ne i tatou manatu, aua ne i o tatou manatu māmā i ia vaega. Aua foi ne i o tatou manatu o le ola lea o lo outou soifuaina ma ou olaina, ua na o se faigamalaga. Ae ao ina tatou ola tatalo, mataala, e pei ona faamanatu mai le aposetolo o Peteru, o lea ia outou faatuatua, ia outou mataala, ona o le ua fai outou mo ona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi ua saili se tasi e aina e ia. Ia manatua, na muamua faatulaga Iesu mea uma lava i le lalolagi nei i o latou tulaga tatau ai, a o le i maliu ese o ia mai ma le lalolagi, e pei ona molimau i ai Ioane, o lo o faamasinosinoina nei le lalolagi, e tulia nei le alii o lenei lalolagi. Samoa e, tau ina ia tatou manatua, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia ia te ia pea lona viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. O le a tatou tatalo. Le Atua e o lo matou faaolataga, o lo o e latalata i e o valaau ma saili atu ia te oe. Matou faalatalata atu ma le agaga maualalo faamolemole, se i e faafofogaina la matou tatalo, ma i matou o matou loto ma agaga i lenei itula afiafi. Ua avea oe ma o matou lafitaga i afā. E manatua e o saili paolo e mapu i ai i le vevela o le la o puapuaga, ma faalavelave ona o le pule a le tagata. Matou te tatalo mo e ua tuua taitoatasi, ua leai ni o latou aiga, o fanau ua leai ni matua. Tagata matutua ua manatu ua galo i latou i totonu o aiga ma nuu. Le Alii e alofagia se i e tulai i o latou tafatafa ane i lenei foi taimi o le afiafi ma taimi uma, ma faauouo e ala i lou alofa. Se i siitia ae tagata ola faalōlō ma fiaai mai o latou lua maualalo. Ma se i e toe faafoisia loto ua faatafeaina ona o le fefe ma le popole. Le Alii e, Ua na o oe o lo matou faamoemoe i mea uma lava e manatu i ai. Manatua e o mama'i, e o faimalaga, luga o le fogaeleele, luga o le sami ma luga o le ea. Manatua fanau pe a toe fo'i atu i a latou aoga i le aso a taeao ma lenei vaiaso. Manatua foi i latou o faigaluega feagai ma galuega i lenei afiafi. Tatalo mo le faigamalo soofaatasi a lenei atunuu o Niu Sila o lo o matou faimalo ai. Matou te manatua foi i lo matou atunuu i Samoa le Alii e, ma lo sauni atu mo lana faiga palota i lena masina fou. Alofagia le atunuu atoa Tamā, se i faapulouina i latou uma lava mai e matutua o taitai o le Malo, seia oo lava i tupulaga talavou, ekalesia eseese, faapulouina i latou uma i le filemu o lau afio. Le Atua e, aua ne i alofagia ne i tulai mai ni faalavelave ma ni pefea i taimi o sailiili atu le atunuu i se fai, i se i nisi latou te taitaia le Malo. Alofagia ia i ai le filemu o lau afio, le filemu e silisili i mea uma e manatu i ai. Taitaiina lou atunuu atoa, aemaise o ekalesia eseese i totonu o le atunuu. Maua lo latou loto tetele e tulai ai ma le faamaoni, tulai ma le fiafia ma le moni o latou loto ma agaga latou te momoli le upu o le ola, le upu o i ai le moni ma le faamaoni, le upu o i ai le filemu moni, le filemu moni o lau afio. Ia alofagia lenei afiafi i totonu o le atunuu nei le tapuaiga a le atunuu atoa, se taimi e malōlō ma momoe le Alii e. Faaafuina i matou uma i lou filemu ma lou mafanafana, ma ia lafoai atu i matou uma o matou loto ma o matou agaga ia te oe lo matou Atua e toatasi. Ia faamanatu mai ia i matou, pei ona matou faitau ma matou faalogologo i au afioga paia i lenei afiafi. Ia aemaise o tapuaiga i le malamalama ua tuanai atu, ina ia matou manatua ma matou taofi i ai ma matou faaaogaina, a o matou saili atu pea i lau afio ma lou alofa tunoa. Faamagalo mai la matou ifoga i lenei itula afiafi, ua ua matou ole atu ai e ala iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Se pese ua saunia. Ia. Faafetai mo sauniga o le viiga e tapenaina ai ma faaiuina ai le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Faamanuia atu le Atua i le ofisa e pei ona outou punonou ai lo outou auvaa galulue le gata i lenei afiafi, ia o taimi uma e feagai ai le ofisa ma ona tiute fai aua Samoa, ia ma ona nuu tulalata mai. Faamanuia le tapuaiga a le atunuu i lenei afiafi, ia manuteleina i tatou i le alofa o le Atua. O le a tatou tatalo, a o le Atua e ona le manuia, o le na toe faatuina mai na ie ua oti le leoleo mamoe sili. O lo tatou Alii o Iesu, ona o le toto o le feagaiga e faavavau, faaatoatoaina outou e ia i galuega lelei uma lava, ina ia outou faia lona finagalo, ia galue o ia i totonu ia te outou le mea e malie i ona luma, ona o Iesu Keriso. Ia ia te ia le viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. Amene.